Ef ökumenn þurfa að fara hægar en almennur hámarshraði segir til eins og til dæmis þeir sem eru með eftir- eða tengivagna, þá eru mikilvægt að þeir aki þannig að sem auðveldast sé fyrir aðra að komast fram úr. Það hjálpar mikið ef viðkomandi gefur þeim sem eru á eftir leiðbeiningar með stefnuljósum það hvort óhætt sé að fara fram úr. Ef þú ætlar að gefa bílstjóra sem fyrir aftan þeim merkjum að óhætt sé að fara fram úr, gefurðu stefnuljós til hægri í átt að vegbrúninni. Ef þú hins vegar ætlar að gefa merkjum það að ekki sé í lagi að fara fram úr, þá gefur þú stefnuljós til vinstri, það í átt að miðlínu vegarins. Sá sem fer fram úr þarf þó alltaf að sýna fyllstu aðgæðslu.